Isagi OIBA WAKHALLON PUMNAMAK THADOKTUNA Leibak Asida Temshingnarakliba Meetop Shing Amatta Oina Thengnaminnaba Tangai Phadaba Lei HAINA UNLF ki HANNAGI Chairman NINGTHEMCHA SANAYAIMA PHONGDORAKLI Manipuri ki apunba saktam ngaknabagidamak khul ngakpa chatpada thawaina pontha pikraba athauba Vias Ningthaujamgi mitam ama ngasi maibam lotpa chingkhongda maikhum hangdoktuna haikat lekat tambagi thauramda wafam masi mahakna phongdokhibani Vias Ningthaujam Memorial Trust Peace Committee Leibak Manipur amasung lamdam adugi maira paibi singna sinduna pangthokhiba thauram aduga mari leinana Ningthemcha Sanayaimana makhatana hai Miyam ngak sennaba leiriba security force sing asina miyamda tanaduna phaba punba amadi hatpa tawrakpa tarabadi aikoi kari firep lofam thokpage haibasi khanthaningai oiba machak ama oirakle ngasi aikoina thengnariba temsingnaba sing asidagi henba kaya ama thoklakhigani maram aduna miyamna punna thengnaminabagi damak ngakpigani thengnaminanabagi damak sem saduna leibagi Tangai Phadaba Lei hainasu mahangna makhatana phongdokhe ngasigi thauram aduda icham HANNAGI President N Rajendro Vias Ningthaujam Memorial Trust ki Chairman T Khaba Khuman Anul Bisnupur District ki President L Pramo UPC Nambol Women Wing ki Secretary L Premilasu sarukyakhi Aikoina thengnari famous athobo kya thawai katre masida Temshingnarakliba Temshingnarakliba famous mayok nganaba honabada lamthengnana honabada athobo kya amwe thorokini haibse akoi semsase koi Leibak ngasi ewi amna sathiba film dalerekpage haibu Leibak ki maming asi bhawa muthat na wi thorang chang ne tawsilekpa se masi koi ilai lai ro thokte Leibak Temshingnarakliba se ngasi di aigi political party aigi law aigi CSO aigi club aigi marapai look I would see Leibak ki ori famous sa koi loina sumsinaraga upon the bangal frep alona lemina so dai have sa masi koi community miyambu protection pini haide leiba adumba la missing aduna koi pelinau si tana ga ka pa halaga kari frep la hom thok have sa masi miyam hena bhabta aduna aure singjani bade koi ngasi Temshingnarakliba mayok nariba Temshingnaba se masida yana sathiba adu mufim mayama koi Temshingnarakini